ʻOutou ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai nei i te faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na tātou i te aroha o te Atua i teie mahana ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora ïa tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻAhiri ʻaita rā ïa tātou e fārerei i teie poʻipoʻi. Nō reira, mai te peu ē, tei niʻa ʻoutou i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i te ʻutuāfare ānei, terā vāhi e terā vāhi, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻoutou atoʻa ʻo te taime mātāmua roa ʻoutou i māʻiti ai i teie rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua. Tae noa atu ʻo te feiā ʻo tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara, Facebook ānei, ʻaore rā YouTube, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua i teie mahana maitaʻi mau, tāna e hōroʻa mai, e tāna e faʻatiʻa, ʻia ara mai tātou i te poʻipoʻi, nō te faʻahanahana i tōna ra iʻoa. Te mau feiā e ʻāpeʻe mai ra i niʻa i te natirara, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, pāpaʻi noa mai ʻoutou i niʻa i terā ʻapi tā te CMA, i niʻa i te Facebook ānei, ʻaore rā YouTube. Pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo mai te peu hinaʻaro ʻoutou ʻia fārerei taʻa ʻē hia ʻoutou. Pāpaʻi atoʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo. Tā tātou nūmera o te mau feiā ʻo tē hinaʻaro, te feiā ʻo tē hinaʻaro e niuniu mai. Teie tā tātou nūmera e faʻahaʻamanaʻohia atu ra, te 40 45 59 60. I teie poʻipoʻi, mātou e toʻotoru nei, tē rauti atu nō te vāvāhi, nō te ʻōpereraʻa atu i te parau tā tātou e tuatāpapa atu i teie mahana, te parau a te Atua ïa. Fāriu nā mua i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na te taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia mau, ʻia ora na tuahine Adeline, e ʻia ora na atoʻa te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie taime, e heheuraʻa, tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa parau nā te Atua. Nā te Atua tātou e haʻapaʻo mai, nā te Atua e arataʻi i tō tātou mau manaʻo, e tauturu mai ia tātou i te māʻa vārua nāna ra. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie taime. Māuruuru, e i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Nevada e tō roto ia tātou atoʻa. E aha te huru? ʻIa ora na maitaʻi te tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Anselme, māuruuru paʻi i te Atua i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻoia ïa tō tātou haʻapaʻo pitopito i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru atoʻa i te Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai ia tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou, ʻoia hoʻi ʻia tuatāpapa ʻāmui tātou i te parau a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru nō te mea nā te taeaʻe Mauna tātou e haʻapaʻo mai ra te pitopito, e mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nāna ïa te reira e fāriʻi atu, e nāna e hōroʻa mai ia mātou ra. ʻUa ʻite tātou i teie nei tuata, faʻahaʻamanaʻohia atu ra, tā tātou tuatāpaparaʻa mai te ʻāvaʻe ʻēperēra, mē e tae atu i te tiunu, nō niʻa i te parau a nā merahi e toru. Te parau poroʻi a nā merahi e toru, ʻoia hoʻi te ʻevaneria mure ʻore. ʻEvaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. Te reira tā tātou parau e tuatāpapa mai, e tē vai ra te reira parau i roto i te ʻApotarupo. Teie nei, te hepetoma, faʻahaʻamanaʻohia atu ra i te hepetoma, tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi ïa, tē nā ʻō ra ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Tuatāpapa-atoʻa-hia mai nei, ʻa mataʻu i te Atua, nāhea i te mataʻuraʻa i te Atua. E inanahi ra, ʻua tuatāpapahia mai te parau, te mataʻuraʻa i te Atua, nā roto i te auraroraʻa iāna. E i teie nei poʻipoʻi, terā ïa tā tātou, te oraraʻa ïa i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. Hou rā tātou e tuatāpapa mai i teie nei upoʻo parau ʻāpī nō teie nei mahana, e vaiiho tātou i te taeaʻe Anselme, ʻia review mai te ʻohipa i ʻāparauhia inanahi ra. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru roa tuahine Adeline, e hou rā tātou e ʻōmua atu ai, heheu atu ai i te parau nā te Atua, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua ʻo tē haʻapaʻo mai nei ia mātou te taʻata nei. E nō te reira, ʻua vaiiho atoʻa mai ʻoe tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu i te Atua, e aha rā tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa hinaʻaro nō mātou nei. Nō reira, teie taime nei, hou mātou ʻa heheu ai i teie nei pāpaʻiraʻa moʻa nā ʻoe, tāparu ā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi tā mātou nei tuatāpaparaʻa, tā mātou nei ʻāparauraʻa, e haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, te mau hoa atoʻa e peʻe mai ra nā niʻa i te mau haʻapurororaʻa, nā Tereva, nā roto ānei i te natirara, e te vāhi i te reira rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ai, te Atua, nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou e mātou pāʻatoʻa i teie hora nei. I te aroha mai tā mātou pure tāparu, e faʻatae atu nei ā, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru te taeaʻe tō tātou pure, ʻāreʻa mai na ʻoe i tā tātou i ʻāparau nei inanahi ra. ʻOia mau, tuahine Adeline, e hau te tumu parau nō te hepetoma, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua hiʻo mai rā tātou inanahi nei, te parau ia, niʻa ia te tumu parau, e mataʻu i te Atua, e auraro atu iāna. Teie nei parau nō te auraro, te haʻapaʻoraʻa ia, te pāhonoraʻa ia i te mau parau atoʻa tā te Atua i vaiiho mai. Mai tā tātou atoʻa ra i ʻite mai inanahi nei, tē faʻahiti atoʻa ra te tahi tuhaʻa, e te taʻata paʻi i teie mahana nei, i roto i te anotau tā tātou e haere nei, tē vai ra terā manaʻo i roto i te taʻata ē, tē faʻaorahia tātou i te aroha. Nā roto noa paʻi i te aroha e faʻaorahia ai te taʻata nei. ʻOia mau, tē faʻahiti ra te parau nā te Atua, e ʻua faʻaorahia tātou i te aroha, nā roto i te faʻaroʻo. E te manaʻo ra o te taʻata, mai te mea ra, faʻaorahia tātou nā roto i te aroha, e faʻaʻorehia paʻi ia te ture. ʻAita paʻi e ture faʻahou nō te arataʻiraʻa. Mea nāfea paʻi ia, ʻaita anaʻe e ture. Mai te mea ra ia terā manaʻo, tē faʻamāmāhia ra te parau nō te haʻapiʻiraʻa tā te ture i hōroʻa mai. E ō atoʻa mai ra terā manaʻo i roto i te taʻata, e haʻapaʻo nei ʻoe i te ture ra, ʻa tini aʻe noa ʻoe i te haʻapaʻoraʻa i te ture, e noaʻa ia ʻoe te ora. Mea faʻaʻite mai ra te parau nā te Atua, ʻo Ietu iho, te aroha tāna e hōroʻa mai, e au te tahi faʻanahoraʻa nō te arataʻiraʻa tātou i roto i te aroha. E tē vai atoʻa ra terā manaʻo, e pūroro ra i roto i te taʻata i teie nei, mau taʻata Teretitiano atoʻa, tā mātou noa hinaʻaro, ʻaore rā tā mātou tītauraʻa, ʻo Ietu noa. I roto noa paʻi ia Ietu, i roto te faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻua ravaʻi noa te reira. Terā paʻi faʻaroʻo te aroha o Ietu, e ʻo Ietu ra, ʻua aroha, ʻua ravaʻi noa i te reira. E tē vai ra te uiraʻa i muri mai, tā te haʻapiʻiraʻa i vaiiho mai. ʻO tei hea paʻi Ietu tā tātou e faʻahiti ra? Nō reira, e hiʻo atoʻa mai tātou te ʻīrava inanahi nei, i roto i te Itaia, i te pene 4, e te ʻīrava 1, hōʻē teie parau nō te Faufaʻa Tahito. Mai te tohu mai ra rā ʻo Itaia, te ʻohipa e tupu ʻia tae i te anotau hopeʻa. Itaia, pene 4, i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, e ʻia tae i taua mahana ra, e haru mai ai nā vahine toʻohitu ra i te taʻata hōʻē. ʻA nā ʻō mai ai, e ʻamu mātou i tā mātou iho māʻa, e ʻahu mātou i tō mātou iho ʻahu, ʻo tō iʻoa anaʻe ra tē maʻiri mai i niʻa ia mātou nei, e hōpoi ʻē atu ʻoe i te faʻaʻino ia mātou. Mai te mea ra, ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te parau tohu, tē faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te vahine, e faʻahōhoʻahia ʻōna i te ʻĒtārētia, e parau te reira nō te ʻĒtārētia. Teie nei, teie nā vahine toʻohitu, tē nā ʻō ra tō rātou manaʻo, i niʻa i te taʻata hōʻē, e maʻiri mai ʻoe i niʻa ia mātou, e ʻamu mātou i tā mātou māʻa, nā mātou hoʻi tā mātou māʻa. E ʻahu mātou i tō mātou iho ʻahu. Tō iʻoa anaʻe ra, e ʻua tō ʻoe noa ra paʻi iʻoa tē maʻiri mai i niʻa ia mātou, ʻati atu ai. E nā te reira e hōpoi ʻē atu i te faʻaʻino ia mātou nei. Tei hea paʻi ia Ietu te reira faʻanahoraʻa? ʻO Ietu o te Pīpīria, tē hōroʻa mai i tāna faʻanahoraʻa, tōna iʻoa, tē vai ra tāna māʻa e hōroʻa mai nā tātou. Te māʻa tā te Atua e hōroʻa mai, te parau ia nā te Atua, mai te Tenete, tae i te ʻApotarupo. Te māʻa ia, ʻāreʻa te mau vahine, nā ʻō ra, ʻaita, nā mātou hoʻi tā mātou māʻa. Tāpeʻa noa atu hoʻi tā ʻoe māʻa, nā mātou hoʻi e ʻimi, nā mātou hoʻi e tūtū i tā mātou māʻa. E te parau nō te ʻahu, tē vai ra tō mātou ʻahu, ʻua ravaʻi noa mātou i tō mātou ʻahu, tā mātou noa hinaʻaro, tō ʻoe noa ra iʻoa. E maʻiri mai iho ia mātou, e nā te reira e hōpoi ʻē atu i tō mātou faʻaʻino, tō mātou mau ʻino. Teie nei, e ui paʻi tātou, tei hea paʻi ia huru Ietu tā tātou hinaʻaro nei? Mai te mea ra, hōʻē ia Ietu i niʻa i tāʻu faʻanahoraʻa. I niʻa hoʻi tāʻu ʻōpuaraʻa, e tāʻu feruriraʻa. ʻUa feruri vau, e ʻua hōroʻa mai Ietu ʻo te Pīpīria tāna faʻanahoraʻa. ʻUa iho riʻi paha te reira, e haʻapaʻo noa mātou tā mātou, nō te mea tē vai atoʻa ra tā mātou. Nō reira, mai te peu e, i roto i te faʻanahoraʻa ra, ʻaita ia te auraro ia Ietu, ʻaita ia auraro ra i te parau nā te Atua, e nō reira, te Ietu ra o te Pīpīria, te Ietu o te Pīpīria, e ʻite roa ʻoia e arataʻi ia tātou ʻia haʻafaufaʻa ʻore i tāna ture. E te parau ra i roto i te Mataio, te pene 5, ʻīrava 17, ʻaore au i haere mai e faʻaʻore i te ture, te mau perofeta, haere mai au e faʻatiʻa ra. Nō reira, te parau nō te ture a te Atua, te ture a Ietu Metia, e vai noa iho ʻōna, teie ia Ietu tā te Pīpīria i fafau mai, i heheu mai ia tātou. Ietu, ʻo te Pīpīria, tē vai ra tāna ture, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa, te parau nō te māʻa ra, te Pīpīria ia te, ia tātou ʻia ʻamu, ʻia tāmaʻa, ʻia riro teie parau i roto roa ia tātou. E te parau nō te ʻahu. Te ʻahu tā te Pīpīria i hōroʻa mai. Te ʻahu parau-tiʻa ia o te Metia. E te reira ʻahu parau-tiʻa. ʻAita te taʻata e nehenehe e nāna iho e nira i tōna ʻahu. E ʻahu parau-tiʻa, nā Ietu e pūpū mai te reira i roto i te feiā, te taʻata e faʻaroʻo atu iāna ra. E manaʻo, te reira te manaʻo pūʻohu, e tē vai atu ra te mau manaʻo i muri mai, e mataʻu i te Atua, e auraro atoʻa atu iāna. Nāna e hōroʻa mai te faʻanahoraʻa, nā tātou e auraro. ʻEiaha ia tātou parau-tiʻa, ʻaita e pepeha. Tā ʻoe ra, tē vai atoʻa ra paʻi tā mātou. ʻAita te reira faʻanahoraʻa. Tā Ietu, ʻua hōroʻa mai ʻōna, mai te haʻamataraʻa e tae atu i te faʻaotiraʻa, ʻua pūʻohu maitaʻihia. Fāriʻi tātou i tāna māʻa e hōroʻa mai, e fāriʻi atoʻa tātou te ʻahu parau-tiʻa, nā Ietu te reira e hōroʻa mai. Nō reira, e ʻita paʻi te Ietu o te Pīpīria, ʻaita ʻōna e haʻafaufaʻa ʻore i tāna ture. E vai te reira ture e tae roa atu i te hopeʻa. Haʻamanaʻo atoʻa tātou te mau ʻīrava i hōroʻahia mai ananahi ra, i roto i te Tohereta i te pene 12, 13, 14. E mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna ra, e ʻite ʻoe, e ʻāfaʻihia te mau mea moʻe atoʻa ra i te haʻavāraʻa. Te haʻavāraʻa. ʻIa tae i te haʻavāraʻa, haʻavāhia tātou i te aha? Te ture a te taʻata nei, ʻaore te ture farāni, ture tinitō, eʻita roa atu, e haʻavāhia tātou i te ture tā te Atua i vaiiho mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Te reira ia tā tātou haʻapaʻo, te reira ia tā tātou e auraro. Nō reira, e mataʻu anaʻe tātou i te Atua, auraro i tāna faʻanahoraʻa, e auraro te parau tāna i vaiiho mai, ei arataʻi hape ʻore nō tātou i te oraraʻa nei. Mai. Māuruuru te taeaʻe Anselme nō te haʻamāramaramaraʻa mai nō te review, te ʻohipa i tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou tē faʻaroʻo faʻahou mai ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, e aha te iʻoa nō Ietu tē rave, haʻamanaʻo rā te māʻa atoʻa. ʻIa nehenehe ʻia fānaʻo i taua māʻa ra, e taua māʻa ra, ʻo te pāpaʻiraʻa moʻa ia e vai ra i roto i te Pīpīria. E te ʻahu ra, ʻia tae i te taime hopeʻa, ʻia hōroʻahia mai taua ʻahu teatea ra, ʻia nehenehe ʻia tomo atu i roto i te pātireia o te Atua. Māuruuru. E teie taime, tei niʻa tā tātou tumu parau, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. Niuhia i niʻa i te Atua. Te uiraʻa mātāmua, i teie anotau o te taiete ʻaimamau, e tau i haʻafaufaʻahia te manaʻo o te taʻatoʻa tei faʻariro ia vau ei niu nō teie nei ao. ʻAhani, te taeaʻe Nevada, faʻaʻiteʻite mai nei ʻoe i te tahi mau hiʻoraʻa, e tē vai ra hoʻi terā parau, ʻua niu te taʻata i tō rātou oraraʻa i niʻa i te vau, teie nei ao. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline nō teie uiraʻa mātāmua nō tātou. ʻOia, e parau mau roa terā, i roto i te parau nō te ʻaimamauraʻa, ʻoia hoʻi consommer, consommateur, tātou ia, feiā ʻaimamau. E te reira mau te niuraʻa e ravehia ra i teie mahana, e rave rahi rā ʻo te taʻata e rave ra i tā rātou faʻanahoraʻa, i niʻa iho i te mea tā rātou hinaʻaro ra, ʻoia hoʻi, haʻamauraʻa i te parau nō te moni, ʻo te reira ïa tā rātou, e tē vai ra te tahi pae, e tē vai ra te parau nō te ʻārearearaʻa, te parau nō te mana faʻatere, tā tātou atoʻa ïa e rātere nei i roto i te tau, maoti rā te parau nō te porititaraʻa, haruraʻa i te faʻatereraʻa, e mea maitaʻi aʻe tāna faʻatereraʻa, i tā te tahi faʻatereraʻa, terā, tei niʻa iho te manaʻo o te taʻata i teie mahana i te reira mau mea. Tē vai ra tā te tahi pae, i niʻa iho i te parau nō te tūʻaro, terā ïa manaʻoraʻa ē, e haʻamau i te reira faʻanahoraʻa, i niʻa iho iā ʻoe iho, i niʻa iho i te taʻata iho. Tē vai atoʻa ra terā parau nō teie mau niuniu paraparau ānei, roro uira ānei, ʻua tuʻu-atoʻa-hia te tahi iʻoa nō rātou, Terā ïa parau nō te iPad, iPod, iPhone. ʻIa parau-noa-hia te parau I i roto i te reo farāni, terā ïa vau, je, hein? iPhone, iPad, iPod, voilà. Vau, ʻōna terā. Te auraʻa, ʻaita e niʻa atu i terā vau, ʻo ʻōna anaʻe, faʻariro ra ʻōna iāna iho, ʻeiaha, ei atua nōna iho. ʻAita, mai tā tātou taeaʻe Anselme i rave i taiʻo mai ra, te parau nō nā vahine e hitu, tō ʻoe noa iʻoa, tā ʻoe hōroʻa mai. Te toeʻa, e hono hoʻi nā mātou e haʻapaʻo atu i te reira. ʻOia ïa, nō reira, tā tātou tumu parau, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. ʻEiaha rā i niʻa iho ia tātou iho. ʻAita tā tātou ʻohipa maitaʻi e nehenehe e rave mai, nō te mea te pae hopeʻaraʻa o te reira, e fifi hoʻi tātou ʻia tae i te hōʻē mahana. Hōʻē rā ʻīrava taʻa e manaʻo ra, ʻia nehenehe tātou e hiʻo mai, ʻoia hoʻi i roto i te Teuteronome pene 6, i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te Atua rā ʻo Iehova tā ʻoe e mataʻu, ʻoia tā ʻoe e haʻamori, terā. ʻO te Atua anaʻe tā tātou e nehenehe e haʻamori. ʻEiaha rā e rave mai i te tahi mau faʻanahoraʻa e riro ei haʻamoriraʻa nā tātou. Haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, ʻoia tā ʻoe e haʻamori, e tapu hoʻi ʻoe i tōna ra iʻoa. Terā tā te puta Teuteronome e faʻahiti mai ra ia tātou nō niʻa iho i terā parau nō te haʻamoriraʻa, maoti rā i haʻamauhia tā tātou haʻamoriraʻa i niʻa i te Atua. Terā i te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu i niʻa iho i teie uiraʻa, e te tuahine Adeline. Māuruuru te taeaʻe Nevada, terā rā, ʻua ʻite tātou ē, e nehenehe tātou anaʻe te faʻaʻohipa ra i teie nei mau rāveʻa, te ʻepeʻe mau rāveʻa roro uira ra. Te rahiraʻa atoʻa o te feiā ʻāpī, e ʻahani, e mea ʻino hoʻi ïa te reira, te reira mau mauhaʻa? E ʻere te mauhaʻa mea ʻino iāna iho, eh? Te vāhi e, mai teie, te tahi hiʻoraʻa, mai te peu e faʻaʻohipa ʻoe i terā roro uira, ʻoia hoʻi iPhone ānei, e manaʻo anaʻe vau, ʻua taʻerohia paha terā iPhone 14 ou 16 paha i teie mahana. E tōna moni hoʻo, ʻua hau te 200,000 farāni paha. E noa atu te moni paʻi o te reira mau roro uira, e fārerei hoʻi tā tātou mau tamariʻi, mau feiā ʻāpī, hinaʻaro paʻi rātou i terā niʻa roa hoʻi paʻi terā sorti noa, sorti noa mai ra. Terā parau e iPhone 7 ra, hana atu ai raro atu ā, e terā tō hinaʻaro faʻahou. Terā ïa, tē haʻamau ra te feruriraʻa i niʻa iho i te reira mau roro uira. Te roro uira, mea maitaʻi ʻōna i faʻaʻohipa ïa i niʻa iho i te mea maitaʻi. E mea ʻino rā nō tātou, feiā paʻari, feiā tamariʻi, tā tātou mau feiā ʻāpī, mai te peu e faʻaʻohipahia i niʻa iho i te tahi mau faʻanahoraʻa e ʻite e au nō tātou e te mau Teretetiāno. Terā te tahi manaʻo. Māuruuru. Nō reira, ʻia faʻaroʻo, tātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite teie nei mau mauhaʻa, ʻia faʻaʻohipa tano-anaʻe-hia ʻōna i te taime e au, nō te hōʻē ʻohipa, nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa maitaʻi, te reira tē hinaʻarohia. ʻEiaha rā nō te faʻaʻinoraʻa i te tahi, ʻaore rā nō te roa-ʻino-raʻa atu i te tahi. ʻEiaha tō te reira ʻia faʻatūrori i te feruriraʻa o te feiā ʻāpī, te mau maoro noa raʻa i niʻa i teie nei mau mauhaʻa. Māuruuru. Te tahi manaʻo pūʻoi faʻahou atu ā mea te tuahine Adeline. Teie mahana, tā tātou mau feiā ʻāpī, e au hoʻi te roro uira nā rātou, nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, ʻohipa haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, tei roto tātou i te hōʻē tau vitiviti, te tereraʻa o te tau. Teie nei, eʻita tātou e hoʻi faʻahou mai i niʻa iho i te parau nō te pāpaʻi pēni tara noa. Tei niʻa iho rātou i te faʻanahoraʻa o te roro uira. Nō reira ʻoe e parau atu ai ia rāua nei, te parau nō te roro uira, mea maitaʻi ʻōna, nō te tauturu atoʻaraʻa i tā tātou feiā ʻāpī, tae noa atu ia tātou atoʻa te feiā paʻari, nō te mea ʻua ō tātou i roto i te hōʻē tau, terā i parauhia i roto i te puta Taniera, tau o te māramarama. ʻAita tātou e nehenehe e hoʻi faʻahou mai i muri, mai te peu ē tei niʻa iho noa ʻoe te pēni tara, ʻua faʻaoti ia te haʻapiʻiraʻa, tē pāpaʻi noa ra ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa. Te roro uira i teie mahana, e ʻohipa vitiviti. Hape na ʻoe, ʻia ora ra, nehenehe, ʻaita e gomme faʻahou, ʻaita e mea faʻahou nō te mea Blanco, te reira mea. ʻUa mātau mai tātou te reira ʻohipa, pāpaʻi na, ʻia te hape ra Blanco, ʻape paʻi e hana niho. ʻAita, ʻua oti te reira tau. Te tau, ʻohipa roro uira na, tā tātou e ora nei. Nō reira ʻua parau ai, Mea maitaʻi te roro uira, ʻia faʻaʻohipahia ʻōna i niʻa iho i te ʻohipa maitaʻi. Voilà. Māuruuru. Anselme, tē vai atoʻa e manaʻo i niʻa i terā parau? ʻAita, ʻaita. Māuruuru. Māuruuru ia. ʻIa haere tātou i mua. Tē piʻi mai nei tō te raʻi ia tātou. E aha taua piʻiraʻa ra, te taeaʻe Anselme? ʻOia, tē piʻi mai ra tō te raʻi ia tātou. Mai roto mai ē te mau taiʻoraʻa tā tātou i ʻite i roto i te ʻApotarupo, nō te raʻi mai terā piʻiraʻa. Tā merahi maʻu e nā rōpū i te reva nei, ā. Nō reira, te tahi piʻiraʻa atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai i roto i te puta ʻApotarupo, maori rā, te hōʻē piʻiraʻa mai te ʻoto pū ra. I roto i te ʻīrava 7, nā ʻō ra, piʻi hua ra te reo, e piʻi hua ra te reo, mea pūai ia, e ʻere mea piʻi marū noa, e ʻere paʻi e mea mirimiri noa, mea piʻi pūai, piʻi hua ra i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Te piʻiraʻa rahi ia tā tātou, tāʻu i tāpeʻa mai. E mataʻu i te Atua, e faʻahanahana iāna. E ʻite atoʻahia te manaʻo nō te faʻaturaraʻa i te Atua. E tē faʻahiti ra te parau nō te iPhone. Mea maitaʻi te reira mau mea atoʻa. Mea faʻaʻohipahia rā nō te ʻimiraʻa i te Atua, hau atu ia tōna faʻahiahiaraʻa. E ʻia faʻahanahana tātou i te Atua, mai te mea rā, ʻoia paʻi te pū o tō tātou oraraʻa. Te tahi taime, ʻia mau anaʻe tātou i te mau mātini roro uira tā tātou e faʻahiti iho nei. E aha te vāhi tā tātou e haere ra? Tē ʻimi ra ānei tātou te hinaʻaro o te Atua, roto atoʻa i te mau rāveʻa? Nō te mea, roto atoʻa i te mau rāveʻa mātini roro uira, tē tuʻu-atoʻa-hia mai ra mau haʻapurororaʻa i te parau nā te Atua, mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria, mau haʻapiʻiraʻa tuatāpaparaʻa, terā tuhaʻa, terā tuhaʻa parau nā te Atua, tē ʻimi ra ānei tātou i roto i te mau rāveʻa roro uira, ʻia nehenehe e ʻite-atoʻa-hia tātou te Atua. Tē parau ra te Nevada, ʻua maʻiri terā tau e pāpaʻi mea, te tau mea vitiviti. ʻIa ʻimi atoʻa anaʻe ʻoutou te Atua, faʻahanahana i te Atua, nā roto i te mau rāveʻa roro uira, ʻoiʻoi atoʻa atu ʻoutou i te ʻite. E nō reira, terā ʻīrava mātāmua, e hiʻo atu ra vau te hōʻē merahi, te maueraʻa nā rōpū i te reva nei. Nō reira, teie mau mātini roro uira atoʻa, e mau rāveʻa atoʻa te reira tā te Atua hōroʻa i te ʻite i roto i te taʻata, nō te faʻaporo ʻoiʻoiraʻa i tāna parau poro hopeʻa. ʻĀreʻa rā tātou te taʻata nei, te rahiraʻa te taime, tei niʻa iho tō tātou manaʻo i te mau mea nō raro noa nei. Te mau mea e navenave ai te manaʻo o te taʻata, tupu ai te hinaʻaro o te ʻāʻau o te taʻata. Te reira te vāhi taʻa ʻē. Mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, e auraro atu iāna, ʻia ʻimi atoʻa i tāna parau i roto i te mau rāveʻa. E tuʻu te Atua i te parahiraʻa mātāmua. Te reira te niu. Māuruuru te taeaʻe Anselme, nō reira tātou tē faʻaroʻo mai ra. Mai te peu mau feiā ʻāpī, ʻia nehenehe tātou i te mea faʻahiahia teie nei mau mauhaʻa, ʻia tano rā te faʻaʻohiparaʻa, mai tā e parau aʻe ra, nō te tururaʻa, nō te faʻahoturaʻa i te hoturaʻa maitaʻi. Nō te mea ʻahani e mea pāpaʻi te parau a te Atua, haʻapono atu i terā taʻata tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻatae atu i te parau a te Atua i te tahi ʻē atu fenua, parau paʻi tātou i te fenua Farāni nei, e tau ʻāvaʻe e tae atu i taua veʻa ra. E nā roto i teie faʻanahoraʻa roro uira, vitiviti te mau veʻa tā ʻoe e hinaʻaro e pāpaʻi atu i teie nei taʻata i te tāpae atu. Nō reira, tei te huru tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei mau mātini. Tei te huru te faʻanahoraʻa. Mea rahi te mau faʻatianiraʻa i teie nei mau mātini. Mea rahi roa e teie nei mau natirara. Mea rahi te mau faʻahema, faʻatianiraʻa. Tei tā ʻoe noa rā faʻaʻohiparaʻa. Nō reira, faʻaʻohipa anaʻe ʻoe nō te parau a te Atua, tē poro ra ʻoe i te parau a te Atua, i terā vāhi, i terā vāhi, i terā vāhi, ʻeiaha e piʻi noa iā ʻoe. Mana. Te taime, e rave mai tātou i tā tātou nei Pīpīria, Hepera, pene 12, ʻīrava 1 e te 2. Hepera pene 12, ʻīrava 1 e te 2, ʻoutou, tō ʻutuāfare mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria pihaʻi iā ʻoutou, ʻa heheu mai te reira, i te puta Hepera, pene 12, ʻīrava 1 e te 2. E taiʻo atu vau. E teie nei, ʻua haʻatihia tātou e taua nahoʻa rahi i ʻite nei. E haʻapae tātou i te mau mea teimaha atoʻa, e te ʻino e hara ai tātou nei. ʻA horo tāmau maitaʻi ai i teie nei hororaʻa i mua iā tātou nei. Mā te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata iā Ietu, i te tumu e te faʻaoti i tō tātou faʻaroʻo, ʻo tei faʻaʻoromaʻi i te tātauro, ʻaore i haʻapaʻo i te haʻamā, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tāna aro. E tē pārahi ra i teie nei i te pae ʻatau i te terōno o te Atua ra. ʻAhani, te taeaʻe Nevada, haʻamāramarama, ʻia māramarama vau, tē ani atu ra ʻia haʻamāramarama mai, nō te mea ʻia māramarama vau, tē parau ra te parau nō te hororaʻa. Hōʻē teie tūʻaro hororaʻa, haʻamāramarama mai na. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline nō teie uiraʻa, ā. E manaʻo atoʻa te reira tā Pauro i parau ra, ā. I roto i te oraraʻa o te Keresetiano, ā, i roto i tā tātou hororaʻa i teie ao, e hōʻē noa e haru tere, ā, e pauroa tātou e haere nei iho i reira tataʻuraʻa, mai te peu e hororaʻa, e hororaʻa ia, mai te peu e hoeraʻa vaʻa, e hoeraʻa vaʻa ia, e tataʻuraʻa hoʻi ra. E rave noa mai au te parau nō te hororaʻa. E faʻanahonahohia te tahi tataʻuraʻa, tē vai ra hoʻi ia te feiā faʻanaho ra i te reira hororaʻa. E nō ʻoe rā ʻia tae ʻoe i roto i te reira vāhi tataʻuraʻa, ʻaita ia tā ʻoe faʻanahoraʻa, nā te feiā faʻanaho hoʻi e faʻanaho mai, ʻei, mai terā tā tātou faʻanahoraʻa, e horo tātou e mea kilometera, tā ʻoe noa e haere atu, haere noa ʻoe nō te horo. Nō te mea, tē vai ra te tahi fā, e te fā, i te tāpaeraʻa ʻoe i terā vāhi i tītauhia ra ʻia tāpae. Horo ʻoe i tā ʻoe hororaʻa ē, ʻia nehenehe ʻoe e haru i terā rē mātāmua, te reira hoʻi ia tā ʻoe tītauraʻa. I roto i tō tātou oraraʻa Keresetiano, hōʻē ā huru faʻanahoraʻa, tē vai ra te taʻata i faʻanaho mai i teie faʻanahoraʻa, teie hororaʻa tā tātou, ʻoia maoti rā, tō tātou ia Atua. Nā ʻō ʻoe, e maitaʻi ʻoe. ʻIa nā ʻō ʻoe, ʻaita ʻoe e maitaʻi, ā? Terā, tē faʻaara mai ra te Atua. Teie nei rā, i roto i te taʻa-ʻē-raʻa o teie hororaʻa e horohia nei i roto i te ao, mea taʻa-ʻē ʻōna i teie hororaʻa Keresetiano. Noa atu ē mea nā muri mai ʻoe i te hororaʻa mai, hōʻē rā vāhi tāpaeraʻa. ʻEre? Te hororaʻa tō teie nei ao, nō te haru i terā rē, terā paʻi ia parapaʻi e parauhia ra, haru i terā rē. Te hororaʻa a te Atua, e rē atoʻa hoʻi ra, e ʻere rā hōʻē noa te haru i te rē, tātou pauroa e haru i te rē. Terā taʻata vitiviti, e terā taʻata taere roa i muri mai te hōnura te huru, e tāpae ʻōna, e horo-atoʻa-hia hoʻi tāna rē. Te reira ia te vāhi taʻa-ʻē i roto i te hororaʻa a tō teie nei ao, e te hororaʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, e faʻanaho mai ra ia tātou. Nō te mea tā tātou fā, terā ia tā Ietu i parau i tāna mau pipi ē, tē haere nei au e faʻaineine i te hōʻē vāhi, haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E oti na, e hoʻi mai Ietu. Terā tā tātou fā tītau ra, maoti rā, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi i terā vāhi tā te Atua, tā Ietu i haere faʻaineine mai nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, hōʻē ā tā tātou hororaʻa pauroa. Hōʻē atoʻa haruraʻa tātou i te rē. Nā te Atua e faʻanaho mai i te rē nō tātou. Tē vai atoʻa ra paʻi te tahi ʻīrava i roto i te Timoteo, nā Pauro terā faʻahitiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, tē aro nei au, hein? Tē aro nei au. Je combats le bon combat de la foi, hein? Tē aro nei au i te pae faʻaroʻo. Te reira atoʻa tā tātou aroraʻa. E ʻere terā aroraʻa ē, ʻia haru ʻoe i te rē mātāmua, ʻaita. Aro rā ʻoe i terā aroraʻa i te pae nō te ʻino. ʻIa rave ʻoe i te mea maitaʻi, terā aroraʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Te reira tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia aro. Terā te tahi mau manaʻo riʻi tā e nehenehe e hōroʻa atu. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Nevada, e nāhea i te faʻariroraʻa i te Atua e niu mau nō tō tātou oraraʻa i teie nei ʻīrava? I roto i te ʻīrava piti, manaʻo te, e pāhono ʻōna i niʻa iho i te uiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava piti ē, mā te tiʻaturi noa mai tō tātou mata ia Ietu, te tumu e te faʻaoti i tō tātou faʻaroʻo. Nō reira, te reira ia te niu, roto te hororaʻa tā te Keresetiano e horo nei, tē horo nei tātou mā terā mahana, i muri mai terā mahana, e tāpae atu i terā mahana fāraʻa mai nō Ietu ra. Nō reira, mai teie atu mahana, ʻia tiʻatonu tō tātou mata i niʻa iho ia Ietu, ʻeiaha noa e hiʻo mata noa atu, ʻia haʻamau-roa-hia Ietu roto i tō tātou feruriraʻa, e ʻo Ietu e tē hōroʻa mai te itoito, te pūai, te aho e ravaʻi i roto i te hororaʻa, tāpae atu ai. Mā te tiʻatonu mai tō tātou mata ia Ietu, te tumu e te faʻaoti tō tātou hororaʻa, tō tātou faʻaroʻo. Nō reira, roto te hororaʻa, te oraraʻa Keresetiano, te mea tātou e nevaneva riʻi ai paha, e ʻaramoinohia Ietu, e fifi te tupu mai. Nō reira, tāmau maitaʻi tō tātou hiʻoraʻa, ʻia haʻamauhia, e niuhia i niʻa iho ia Ietu, e ia Ietu anaʻe ra. Māuruuru, te auraʻa ra, ʻia māramarama vau, e au ʻia haʻapae atoʻa i te mau ʻino atoʻa, Haʻatāfifi ra, haʻateimaha ra ia tātou, te mau ʻino e hara ra tātou, e ʻia horo tāmau, te parau ra paʻi, ʻia horo tāmau maitaʻi i teie nei hororaʻa. Te auraʻa ra ʻia rohirohi na. Nō te mea ʻia rohirohi na ʻoe faʻaea, ʻua oti, ʻite ʻoe tō roto ʻaha i te hororaʻa. Teie rā, nehenehe e tiʻa faʻahou mai. Nehenehe e tiʻa faʻahou mai. Horo faʻahou. Haere faʻahou. Nō te mea tā ʻoe fā, ʻo Ietu. E manaʻo au, i te reira atoʻa taime, tei pīhaʻi iho noa ʻo Ietu i te faʻaitoitoraʻa ia ʻoe, ʻia tiʻa faʻahou i niʻa nō te haere faʻahou. E ʻite Ietu e faʻaruʻe ia ʻoe. Voilà. E arataʻi, e faʻaitoito, e tīaʻi mai paha ʻōna ia ʻoe. E, ʻia au te manaʻo tā Nevada parau ra, nā atu e hou, e tae ra ʻoe mai te honu, te tāpae ra ʻoe i terā pae mai te rēni, ʻa piri e te ʻūputa o te aroha, ʻua tāpae ra ʻoe i ʻō mai, ʻua ora atoʻa ia ʻoe. Nō reira, i pīhaʻi iho noa Ietu ia ʻoe i te mau taime atoʻa, ʻia faʻaruʻe ra ʻoe i te hiʻo atu i niʻa ia Ietu, nā vai paʻi ʻoe e tauturu? Nā Ietu e tauturu, te tumu o tō tātou faʻaroʻo. Māuruuru, nō reira teie nei hororaʻa e ʻere ʻo ʻoe te nā, ʻo Ietu atoʻa mai tāna i parau mai ē, terā parau fafau tāna i vaiiho mai, i pīhaʻi iho atoʻa ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻĀmene. Nō reira, hororaʻa maitaʻi teie. Haere tātou i mua, te taeaʻe Anselme, taiʻo tātou i te Mataio, pene 6, ʻīrava 33. Mataio, pene 6, ʻīrava 33. Tē taiʻo atu ra vau. E matana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau-tiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. E matana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua. ʻAhani? I roto i tō tātou oraraʻa paʻi i te tau. ʻOia ia. Terā noa tā tātou e ʻimi. E te mea ra, te parau-tiʻa o te Atua, nāna i niu i te mau mea atoʻa. Hāmaniraʻa i teie nei ao, hāmanihia i te hinaʻaro o te Atua, i te parau-tiʻa tā te Atua i mea haʻamauhia teie nei ao, i niʻa i te parau-tiʻa. Haere mai rā te faʻahema i hahi ai. Teie nei, nō tātou i teie mahana, nā mua roa tātou te ʻimi i te parau-tiʻa a te Atua. Teie nei, te tahi hiʻoraʻa tāʻu, e ʻo poto noa paha, te parau paʻi nō te taʻata nei, te tino taʻata. Tē ʻite noa nei paha tātou tō tātou tino, te ʻēpeʻau matériel paʻi, physique. Mea roto rā te tino, te hīroʻa taʻata, tē vai ra pae tino, tā tātou ia nehenehe e tāpeʻa e fāfā te tahi mea. Mea roto atoʻa roto i te tino nei, tē vai ra tō tātou pae mōrare, tō tātou mau manaʻo, tō tātou mau feruriraʻa, tō tātou mau hiaʻai, e tupu i roto i te ʻāʻau. Te reira vāhi, ʻaita tātou i ʻite ra, mea e ʻitehia mai rā te reira, i niʻa i te ʻohipa tā ʻoe e rave ra. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe, tē vai atoʻa ra roto i te taʻata tātaʻitahi, tē vai ra terā hīroʻa i te pae vārua. E nō roto te mau taʻata atoʻa, e ʻimi nei te taʻata, ʻia tiʻaturi i roto i te hōʻē ʻohipa, tāna e manaʻo ra, e riro roa iāna te ora. Terā hīroʻa pae vārua, côté spirituel. Nō reira, roto i terā hīroʻa pae vārua, ʻo ʻōna tē ʻimi ra i te Atua. Mea te Atua rā tā tātou e ʻimi ra, ʻo vai paʻi ia te Atua? Nō reira, parau rahi tā te ʻāpōsetolo e hōroʻa mai, faʻahiʻohia mai tātou iā Ietu. ʻO vai, tei hea Ietu tei hōroʻahia mai nō tātou? Terā Ietu i faʻatātauro, i fāriʻi, i pohe tātaurohia ʻōna. Nāna e faʻaora ia tātou. E nō reira, ʻaita e faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu iā Ietu i faʻatātaurohia, e noaʻa ia tātou te ora. Nō reira, i parau mai te Mataio pene 6 ʻīrava 33, e matana ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau-tiʻa nāna ra. Tā vai parau-tiʻa? Tā te Atua, e parau-tiʻa nāna ra. Tā vai parau-tiʻa? Tā Ietu. ʻUa parau mai Ietu, e fāriʻi ʻōna, e pohe ʻōna, e toru i toru, e faʻatātaurohia ʻōna, e toru i toru, e tiʻa mai ʻōna i niʻa. ʻUa parau Ietu, mea ʻua faʻatupu rā ʻōna te reira. Nō reira, nā mua paʻi tātou te ʻimi terā oraraʻa pae vārua, nā te Atua tātou e arataʻi, ʻia niuhia te feruriraʻa o te pae vārua i roto iā Ietu, te toeʻa ra, te parau i te ʻīrava, e ʻāmui-noa-hia mai te reira mau mea atoʻa ia ʻoutou. Te oraraʻa pae tino, e te oraraʻa pae mōrare. ʻĀreʻa rā tātou te taʻata nei i teie mahana, tē ʻimi noa nei tātou te maitaʻi pae tino. E ʻimi tātou mau faʻanahoraʻa, e nehenehe vau, terā matériel ānei, terā fare ānei, terā pereʻoʻo ānei. ʻAita e fifi te reira. ʻAita e faʻaʻinohia. Nehenehe tātou e riro e taʻata ʻati, ʻōna mirioni e hana atu. Mea, te Atua rā, tei hea paʻi ia tōna parahiraʻa? Mai te peu ʻaita e Atua ra. Maitaʻi te pae tino, maitaʻi te pae mōrare, e hana atu hiʻoraʻa taʻata maitaʻi roa ʻoe, mea, ʻia tae ana i te hopeʻa taime haʻavāraʻa. Nā te Atua e haʻavā. Tei hea paʻi ia tō ʻoe oraraʻa pae vārua? ʻAita faʻahou, ʻua ʻaramoina ia, ʻua haʻamouhia ia. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Anselme. Haere tātou i niʻa i Torota pene 3, ʻīrava 1 e te 2. Torota. Tō Rota pene 3 ʻīrava 12, e taiʻo atu vau i te reira. E tēnā na, ʻua faʻautiʻahia ʻoutou i niʻa, ʻua faʻatiʻahia ʻoutou i niʻa e te Metia atoʻa ra. E tītau i te mau mea i niʻa ra, i te vāhi e pārahihia e te Metia i te rima ʻatau o te Atua ra. E haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea i niʻa ra, ʻeiaha i tō teie nei ao ra. ʻĀnei te taeaʻe Nevada, e aha te manaʻo i ʻō? Māuruuru, māuruuru te tuahine Adeline nō teie uiraʻa. ʻIa parau-anaʻe-hia paʻi e tītau i te tahi, e tītau i te mau mea i niʻa ra. I te vāhi e pārahihia ra e te Metia, donc, tei niʻa i te raʻi. E te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, e haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea i niʻa ra, ʻeiaha rā i tō teie nei ao. E aha paʻi ia te uiraʻa, e au ia uihia, e aha paʻi ia te mau mea e vai ra i niʻa? E ʻanaʻanatae atu ai paʻi ia tātou e haʻamau i tō tātou feruriraʻa, i niʻa iho i te mau mea e vai ra i niʻa. E maitaʻi ai tātou. E aha paʻi te mau mea uira? Terā ia te uiraʻa nehenehe e ui ia tātou. E aha te mau mea e vai ra i niʻa? Tāʻu i ʻite ra. Terā ia mau mea e ʻite tātou e māuiui faʻahou mai tā tātou e māuiui ra i teie mahana. Terā mau mea e ʻoto noa ra tātou mai te mea, mai tā te puta ʻApotarupo faʻahiti ra ia tātou. E ʻia tae tātou i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita tātou e māuiui faʻahou, ʻaita tātou e ʻoto faʻahou, ʻaita tātou, pauroa teie mau mea tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻaita faʻahou te reira i te Atua ra. Mau mea maitaʻi anaʻe tē vai ra i te Atua ra, nō reira ia tāʻu paʻi ia e māramarama ra i niʻa iho i tā tātou ʻīrava, e tītau tātou i terā. Terā tā tātou hinaʻaro ra, terā mau mea maitaʻi i ʻō i te Atua ra. ʻEiaha rā, mai te ʻīrava 2 i parau ra, ʻeiaha rā i te mau mea e vai ra i roto i te ao. Te mau mea e vai ra i roto i te ao, ʻia hiʻo tātou i roto i te Taratia pene 5, haere, te tahi mau ʻīrava mātāmua, 16 haere mai i raro, pauroa te mau mea o te pae tino, te reira, eʻita tātou e nehenehe e tāʻamu i tō tātou ʻatiraʻa ei Teretetiano, i niʻa iho te parau nō te oraraʻa pae tino. E ʻia tāʻamuhia rā tō tātou oraraʻa i niʻa iho i te parau nō te oraraʻa pae vārua, Taratia te pene 5, ʻīrava 22, haere mai i raro. Te aroha, te reira mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, ʻia haʻamauhia tō tātou oraraʻa i niʻa iho i te oraraʻa pae vārua, nō te mea te pae vārua, e arataʻi hoʻi te Vārua o te Atua ia tātou, i te mau mea e vai ra i ʻō i te Atua ra, i ʻō i niʻa i te raʻi. ʻĀreʻa te tahi vārua ra, e tūraʻi ʻōna ia tātou, ʻia rave i te mau mea e navenave ai tātou i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i roto i teie ao. E terā rā, haʻapāpū atoʻa mai ra Ietu ia tātou ē, e piti ʻēʻa tē vai ra i mua ia tātou. Tē vai ra terā ʻēʻa ʻaʻano, tē vai ra terā ʻēʻa pirihaʻo. Tei ia tātou atoʻa te māʻitiraʻa i te reira. Te ʻēʻa ʻaʻano, tā tātou ia i ʻite ra i roto i teie nei ao, ʻaita e ʻōpanipaniraʻa, nā ʻoe hoʻi e manaʻo ʻoe e haere i terā, haere, ʻaita e fifi, e aroha noa mai ā te Atua. Terā paʻi te mea e vai ra i roto i tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, e Atua aroha tō tātou, e aroha noa mai hoʻi te Atua. ʻOia ia, parau mau, e aroha hoʻi te Atua, teie nei rā, tē vai ra te māʻitiraʻa, e au ia tātou ʻia māʻiti. ʻĒʻa ʻaʻano ānei, ʻaore rā te ʻēʻa pirihaʻo e tae atu ai tātou i te ora mure ʻore. Te ʻēʻa ʻaʻano, e arataʻi te ʻēʻa ʻaʻano ia tātou, te pohe mure ʻore. ʻĀreʻa te ʻēʻa pirihaʻo ra, e arataʻi ʻōna ia tātou i te ora mure ʻore. Te ora mure ʻore, tei ʻō i te Atua ra. Terā te tahi mau manaʻo riʻi poto tāʻu e nehenehe e hōroʻa. Māuruuru te taeaʻe Nevada, te taeaʻe Anselme. Te tahi manaʻo tō niʻa i te vāhi. E haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea i niʻa ra, ʻeiaha i tō teie nei ao. Teie nei te parau faʻahou mai, tō manaʻo, i niʻa hoʻi te parau nō te taʻata nei. Tē vai ra te pae tino, tē vai ra te pae mōrare, e hīroʻa manava, côté psychologique, hīroʻa manava. Teie nei, te rahiraʻa o tātou te taʻata nei, tei hea terā nā tuhaʻa e piti o te taʻata nei, te haʻamauraʻahia. ʻIa parau, tei niʻa noa nei te fenua nei. E aha te vāhi, e aha te tuhaʻa i roto iāʻu te taʻata nei, tē nehenehe e ʻume iāʻu, e ʻimi i te niʻa i te raʻi. Maori rā terā ia oraraʻa pae vārua. Terā oraraʻa pae vārua, e côté spirituel, vārua, ʻatiraʻa i roto i te Atua. ʻAita anaʻe tātou e hiroʻa i tō tātou oraraʻa pae vārua, e ʻimi noa tātou te maitaʻi i raro nei. ʻAita ia tō tātou manaʻo e ʻumehia ra i niʻa i te mau mea, tā te ʻīrava parau ra, ā? E haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i te mau mea i niʻa ra. I niʻa ra. ʻEiaha i tō teie nei ao. Nō reira, teie tuhaʻa mau taeaʻe mau tuahine, te parau nō tō tātou oraraʻa pae vārua. E roto paʻi i te tahi mau manaʻo tō te taʻata, ʻia pohe anaʻe, taime tē ora ra tātou, tē vai ra terā hīroʻa vārua i roto ia tātou. E ʻia pohe anaʻe, e aha te manaʻo e parauhia, ā, e rā te tino hoʻi i raro, e rā te vārua ʻua haere i niʻa. I te taime pohe ia tō tātou vārua e ʻumehia e haere i niʻa. Mai te taime tē ora ra tātou, ʻa ʻimi i te maitaʻi i te pae tino nei, ʻaita te Atua e ʻōpani ia tātou, ʻa ʻimi atoʻa i te maitaʻi e oraraʻa pae morare, ʻia ʻoaʻoa tātou, te hinaʻaro o te Atua, ʻia tupu nei te ʻatiraʻa maitaʻi, ʻoaʻoa, māuruuru, e faʻahiahia tātou mau mea, mai te pae vārua atoʻa. Te taime tē ora ra tātou, faʻaʻohipa tō tātou vārua, te ʻimiraʻa te mau mea nō te reira. Teie, e tae noa mai te taime poheraʻa. Tē vai ra terā feruriraʻa pae vārua, tē vai ra te Atua, tiʻaturi i te Atua, haʻapaʻo i tāna parau, auraro, mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Te taime tē ora ra vau. ʻEiaha te taime pohe ai, ʻia pohe nei vau, te parau ra te Tohereta, pene 9, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. ʻAita e ʻoaʻoaraʻa, ʻaita e mihiraʻa, e ʻaita e ririraʻa, te taime ʻua pohe ʻoe. E ʻere te reira te taime nō tātou nō te ʻimi i te oraraʻa pae vārua. Taime tē ora nei, haʻamanaʻo atoʻa, e tuʻu i te Atua, e niu nō tō tātou tiʻaturiraʻa. Māuruuru roa nō teie nei haʻamāramarama pāpūraʻa mai, māuruuru, māuruuru ʻino. Haere ā tātou i mua. I roto i te tamaʻi hopeʻa o te ao nei, e aha te ʻōpuaraʻa rahi? Taeaʻe Nevada, e aha te ʻōpuaraʻa rahi i roto i te hopeʻa o te ao nei? Tē vai ra te roto i te tamaʻi hopeʻa o te ao nei. E aha ia te ʻōpuaraʻa rahi? Tē vai ra terā ʻaroraʻa hopeʻa. Te ʻaroraʻa i teie mahana, tē vai ra hoʻi terā ʻaroraʻa pae tino tā tātou paʻi e ʻite noa ra, terā paʻi tamaʻi noa ra i pae Rūtia mā. Tē vai ra hoʻi ia te reira ʻaroraʻa tamaʻi ra i te tahi pātereia, te tahi pātereia. E te ʻaroraʻa rahi ra i teie mahana, tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto i te parau nō te maitaʻi e te ʻino. Terā, e haʻatūrori ai te feruriraʻa o te taʻata, ʻia ʻumehia te feruriraʻa o te taʻata i te mau mea e vai ra i roto i te ao, terā te tahi ʻaroraʻa rahi atoʻa tā tātou e aro nei i roto i teie mahana, ā? Tauiraʻa te feruriraʻa o te taʻata nei, ʻia ʻumehia e iho i te mau mea e vai ra i roto i te ao. E tē vai atoʻa ra terā tamaʻi i roto i te ʻApotarupo pene 12, ʻīrava 17, faʻahiti ra mai te peu nehenehe e tātou e taiʻo i te reira ʻīrava, ā? ʻApotarupo pene 12, ʻīrava 17. Peu nehenehe ʻoe e taiʻo mai tuahine. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tei mau maite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Terā te tahi ʻaroraʻa tā tātou e faʻaruru atu i terā ʻaroraʻa i te pae vārua, ā? Terā ia ʻaroraʻa e faʻahitihia ra i te pene parau, te tahi atoʻa ia ʻaroraʻa rahi tā tātou e tīaʻi ra i mua. Tae te hōʻē mahana, e fā mai hoʻi ʻōna i mua ia tātou, ʻia tae te hōʻē mahana, e faʻahepohia tātou i te raveraʻa i te hinaʻaro o tō taʻata, e ʻaita atu ra tātou e rave faʻahou i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira ia te Pīpīria e parau atoʻa ia tātou ē, ʻa mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa. Noa atu teie mau faʻanahoraʻa e tītau mea faʻahepohia mai ia tātou i mua nei, mai te peu ʻua mātau maitaʻi tātou i tō tātou Atua, e auraro hoʻi tātou i tā te Atua faʻanahoraʻa. E mea rahi i roto i te ao, e mau Teretetiano, ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, noa atu te mau hāmani ʻino ra i tae atu i niʻa iho ia rātou, ʻaita hoʻi rātou i taui i tā rātou faʻanahoraʻa, e peʻe hoʻi rātou i te Atua. Noa atu te mau ʻati e tae mai i niʻa iho ia rātou. Mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria, tē vai ra ia te ʻāʻamu nō teie nau hoa o Taniera. I roto i te Faufaʻa Tahito, tē tae mai te ariʻi Nepukaneta e haʻamau mai ia i tāna faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi terā tiʻi ʻauro mai te haere roa i niʻa, tītauhia te mau taʻata atoʻa, ʻia haere mai te reira ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa ʻoia i tāna tiʻi ʻauro, ʻua tae te hōʻē mahana, ʻua tae taua mahana ra, tē vai ra te faʻanahoraʻa i tuʻuhia mai e te ariʻi, e nā ʻō ʻoutou ʻia taʻi anaʻe te mea e mea, ʻāreʻa, ʻa tuʻu mai tō ʻoutou turu i raro, e au paʻi te taʻata ʻia faʻatura atu te reira tiʻi i haʻamauhia mai e te ariʻi Nepukaneta. E ʻua ʻite rā tātou i roto i te ʻāʻamu, e tē vai ra te reira nau toru hoa o Taniera, ʻaita rātou i tuʻu i tō rātou turu i mua i te reira tiʻi tā te ariʻi. E ʻua tāpiti faʻahou i te faʻanahoraʻa, e ʻaita hoʻi rātou i tuʻu i tō rātou turu i mua i te reira tiʻi, nō te mea, Terā ia paraparau tā tātou e paraparau i teie hepetoma, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ā? E auraro i te Atua, e auraro teie nō ʻāti Hepera i te hinaʻaro o te Atua, ʻia ara terā hinaʻaro tō terā taʻata, ʻoia hoʻi te ariʻi, noa atu e ariʻi ʻōna, ʻaita rātou i auraro i te hinaʻaro o terā taʻata. ʻUa auraro rā rātou i tō rātou Atua. E terā tā rātou parau ē, ʻore noa atu ā tō mātou Atua e faʻaora ia mātou, e ʻite hoʻi mātou e tuʻu i tō mātou turi i mua i te reira tiʻi tā ʻoe e te ariʻi. Ē? E ʻua tae roa ra i te pae hopeʻa, ʻua huri atu rātou i roto i teie ʻumu auahi, ʻo tei faʻahouhia e hia hauraʻa, ā? E tē ʻite ra rā te ariʻi i mua i te reira faʻanahoraʻa, tē ʻite ra te ariʻi, e ʻere atu ra e toru noa taʻata, e maha rā taʻata. Terā ia atoʻa ia parau tā tātou e parau ra, e te tamaiti iho te reira a te Atua, ʻo Ietu iho tei haere roa mai e pihaʻi iho ia rātou. Terā ia tā Ietu parau ra, tei pihaʻi iho ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E teie mahana, hōʻē ā ia teie parau nō tātou e hoa here mā, e faʻaroʻo mai ra, hōʻē ā teie parau e nō tātou, noa atu te mau hāmani ʻino e tae mai i niʻa iho ia tātou, e au ia tātou i haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i terā Atua e parau mai ra ia tātou ē, e auraro iāna, faʻatura, mataʻu iāna. Terā te tahi mau manaʻo ʻino, tāʻu e nehenehe e parau atu. Māuruuru te taeaʻe Nevada. E manaʻo tō ʻoe te taeaʻe Sam? ʻOia mau, i roto te tamaʻi rahi, ā? Tē haʻamata nei i te raʻi, ʻua tupu mai te fenua nei, e mai te tau mai ai ia Taniera mā, e ʻaroraʻa tā Taniera mā, e tōna mau taeaʻe e toru, e mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e haʻapoto tamaʻi rahi ra. ʻIa tae nei te anotau hopeʻa, e tē tae nei tātou i roto i te tau, nō tātou teie parau tā tātou tuatāpapa nei. E aha paʻi te parau nō te tamaʻi rahi, e aha paʻi te fā. ʻAita atu, e mōihaʻa roa, ʻaita atu ʻohipa e tītauhia mai ra, maori rā te feruriraʻa o te taʻata tātaʻitahi. E teie nei mea, te parau tō tātou oraraʻa pae vārua. Tei hea tō tātou vārua te haʻamouraʻahia, i roto ānei i te Atua? E nō reira, teie ʻaroraʻa rahi tā te Pīpīria e faʻaʻite atoʻa mai ra, teie nei te feruriraʻa o te taʻata tātaʻitahi, ʻo vai tāna e mataʻu. ʻĀreʻa rā tē parau mai nei te ʻApotarupo ē, mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna. E ʻimi, ʻo vai te Atua mau. ʻUa tuʻu mai te Atua Metua, Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻua tuʻu mai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi, ei rāveʻa, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, i roto i terā manaʻo atoʻa, e piti parau. Teie nei, tei hea paʻi tō tātou feruriraʻa, tei hea te niuraʻahia tō tātou tiʻaturiraʻa, teie mahana nei. ʻEiaha tātou e haʻapaʻo noa te oraraʻa pae tino, e te oraraʻa mōrare, e hiroʻa manava. Haʻamanaʻo atoʻa tō tātou oraraʻa pae vārua. Te reira terā ʻatiraʻa i roto i te Atua. E rau o te tahi ora. E hāmani mai tātou mau feiā patu fare vai, ā? Teie nei, hāmani ai patu fare. Te vāhi e haʻapaʻari mai te ʻāhiri, maori rā te niu. Te niu. Te niu, e paʻari mai te niu, nehenehe e tiʻaturi e mau te fare. Tō tātou tiʻaturiraʻa, haʻamauhia i roto ia Ietu Metia, te reira te niu. E te parau ra, e parabole atoʻa ia Ietu, ā, te taʻata i hāmani tōna fare i niʻa i te one, e te taʻata i hāmani tōna fare i niʻa i te papa. I niʻa i te papa. Teie nei, ʻo vai te papa, ʻo Ietu ia, haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou oraraʻa pae vārua, i niʻa i te papa. E te parau atoʻa ra Ietu, i roto i te tahi parabole tāna, ʻeiaha ʻoutou e taiā, tē haʻapohe mai te tino, e terā te vārua e roaʻa ia rātou. Nō reira, mai te peu tō tātou vārua, te niu tō tātou tiʻaturiraʻa, teie nei hoʻi ia Ietu, e mau pāpū ia, mai terā atoʻa ia mau mea Taniera mā, e mau tau te reformatio, tē vai ra te mau taʻata i hāmani ʻinohia, i roto rātou, rātou tiʻaturiraʻa, haʻamauhia te niu i roto ia Ietu, ʻua mau pāpū rātou, noa atu te pohe i tae mai. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Amen. Māuruuru, māuruuru nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. Tē pāpū ra tātou i teie nei tamaʻi hopeʻa, tā tātou e ora nei, e faʻatūrorihia te feruriraʻa o te taʻata, e faʻaterehia mai tō tātou nei feruriraʻa. E te parau ra ʻoe te niu, ʻo Ietu Metia, ʻoia mau. Terā rā, tē aʻo atoʻa mai nei te ʻāpōsetolo Pauro i te Firipi pene 2 ʻīrava 5. E te parau ra ʻōna, ʻia hōʻē atoʻa ʻoutou huru ʻāʻau, e tō te Metia ra, tō Ietu. Hōʻē atoʻa huru ʻāʻau. E aha tō ʻoe manaʻo i reira? Te parau te huru o te ʻāʻau, teie nei parau nō te ʻāʻau, te pae o te feruriraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, haʻamouraʻahia. Teie nei, ʻia ʻite tātou, parau nō te feruriraʻa, te reira mea te pare o te oraraʻa o te taʻata nei, nā te feruriraʻa e arataʻi pauroa tō tātou oraraʻa. Teie nei, mai te mea ra ʻo ʻōna ia te pū nō te arataʻiraʻa i tō tātou tino, nō te faʻaotiraʻa, e ʻite atoʻa te mea maitaʻi i te mea ʻino, nō te faʻaotiraʻa tei hea rā te rave, haʻapaʻo ānei tā te Atua, ʻaore rā haʻapaʻo ānei tōʻu iho hinaʻaro, ʻaore rā haʻapaʻo te mau faʻahemaraʻa tā te mau taʻata atoʻa e faʻatupu haʻati ai tātou nei. Nō reira, tei roto ia tō tātou feruriraʻa, te reira mau tuhaʻa i te haʻamauraʻahia. Nō te mea, tei roto i te feruriraʻa, i roto i te hinaʻaro o te ʻāʻau, tā te ʻāʻau e faʻatupu mai, te hoturaʻa te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e nehenehe e rave mai. Te tahi manaʻo tōʻu, manaʻo paha tō te Nevada. ʻAita, ʻaita. Māuruuru, ʻoia mau, i roto i te parau nō te feruriraʻa, te auraʻa i haʻamauhia i niʻa iho ia Ietu. E ʻua ʻite tātou Ietu i te haereraʻa mai, ʻaita ʻo Ietu i haere mai nō te faʻateitei iāna, haere mai rā ʻo Ietu nō te faʻaʻite mai ia tātou te faʻahaʻehaʻaraʻa. E ʻua faʻaʻohipa noa ʻōna i te parau a te Atua mai tāna e parau i te faʻahemaraʻa ʻōna, ʻua pāpaʻihia. Te faʻahaʻehaʻaraʻa, ʻāʻau faʻahaʻehaʻaraʻa, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia ʻo Ietu iāna. Te reira ia tō tātou feruriraʻa atoʻa. Terā rā, mea ʻōhie ānei ʻia faʻatere, ʻia faʻatere au i tō tātou nei mau manaʻo, mau feruriraʻa, te taeaʻe Nevada, mea ʻōhie ānei? E ʻere te mea ʻōhie, tuahine Adeline. E ʻere te mea ʻōhie nō te mea tei roto tātou i te hōʻē ao hara. E nāhea parau, e riro ʻē atoʻa tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo i te tahi mau faʻanahoraʻa e vai ra i te ao. E ʻōhie rā mai te peu e haʻamauhia tō tātou feruriraʻa, arataʻihia tō tātou feruriraʻa e te Vārua Maitaʻi. Mai te peu ʻaita, e fifi hoʻi ia tō tātou mau manaʻo i roto i tā tātou, i roto i tō tātou faʻanahoraʻa, i roto i te ao. Timoteo 1 te pene 6 ʻīrava 10, Timoteo 1 te pene 6 ʻīrava 12, taiʻo atu vau i te reira ʻīrava nō tātou. Pene, te reira atoʻa paha tā tātou ʻīrava hopeʻa. Timoteo 1 te pene 6 ʻīrava 12. 1 Timothée 6, verset 12. Taiʻo atu vau. Pene 6, ʻīrava 12. Rohi hua ʻoe i te rohiraʻa maitaʻi ra i te faʻaroʻo. E haru i te ora mure ʻore, i parauhia ai hoʻi ʻoe na. E ʻua faʻahiʻi i te faʻaʻīraʻa parau maitaʻi i mua i te aro o te ʻite e rave rahi ra. Ara. Terā tā te ʻīrava e parau mai ra ia tātou, ʻia rohi hua i te rohiraʻa ra. Maitaʻi ra. Mea maitaʻi, ā? Nā reira nō tātou i te haʻapotoraʻa i te manaʻo, ʻia haʻamauhia paʻi tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, i niʻa iho i te mau mea maitaʻi tā te Atua e parau mai ia tātou, ʻia nā reira tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Terā atoʻa ia ʻīrava tā i parau atu ra ia tātou, ʻia rave i roto i Taratia te pene 5 ʻīrava 22, ā, ʻia arataʻihia tō tātou feruriraʻa i te Vārua, e mea maitaʻi ia tā tātou e rave atu, ʻite ia tātou e rave i te mea ʻino, nō te mea, tē arataʻihia ra tātou e te Vārua Maitaʻi. Terā te tahi mau manaʻo poto nō. Māuruuru. Māuruuru, te ʻoto te tahi rāveʻa, nō te niuraʻa i tō tātou oraraʻa i niʻa i te Atua, tō roto i te Firipi, pene 4 ʻīrava 8. ʻIa au tā tātou tumu parau nō teie nei mahana, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. Teie atoʻa ia te hōʻē, i roto i Firipi pene 4 ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra ē, i teie nei, e teie nei au mau taeaʻe, te mau mea haʻavare ʻore ra, te mau mea e au maitaʻi ra, te mau mea tiʻa ra, te mau mea viʻiviʻi ʻore ra, te mau mea poupouhia ra, te mau mea roʻo maitataʻi ra, tē vai na te tahi maitaʻi, e te tahi mea haʻamaitaʻi ra, e haʻamanaʻo i taua mau mea ra. Teie te hōʻē rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe e niuhia tō tātou oraraʻa i niʻa i te Atua. Nō te poto o te taime, nō reira, tē ani nei vau i te taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia e pūʻohu mai. ʻUa tae tātou i te taime nō te pūʻohuraʻa. ʻOia, maori, muri atoʻa mai te mau ʻīrava e hōroʻahia mai ia, mai te mea ra, tā tātou mau ʻohipa atoʻa e rave, mea ferurihia te reira i roto i tō tātou manaʻo, tō tātou ʻāʻau, i muri mai, e reira, i niʻa i te ʻohipa e ravehia ra, e ʻitehia mai, e aha rā te huru o te reira faʻanahoraʻa tā ʻoe e rave ra. E nō reira, te mea faufaʻa rahi aʻe nō tātou, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa, parahiraʻa mātāmua, ʻo Ietu ia. Nā Ietu e arataʻi. E nō reira, muri mai te mau ʻīrava ra, Firipi pene 4 ʻīrava 8, e te mau mea haʻavare ʻore. ʻEiaha e rave te mea haʻavare. E rave te mau mea parau mau. Tā te Atua te reira e haʻapiʻi mai. E te mau mea au maitaʻi ra. Tā tātou ia e nehenehe e rave, te mau mea e au maitaʻihia, e ʻanaʻanataehia mai te taʻata, e fāriʻihia mai te taʻata. ʻIa rave nei tātou te tahi mau ʻohipa tiʻa ʻore ra, ʻaita atoʻa hoʻi te taʻata e aroha, e hinaʻaro mai te reira. E te mau mea tiʻa ra, e rave hoʻi te mea tiʻa, te mea tiʻa ra, te mea parau mau ia, mea tano ia, e mea hape ʻore. E hoʻi hau atu hoʻi ra, e aha hoʻi te mau mea viʻiviʻi ʻore. Te ʻohipa viʻiviʻi ra. ʻAita atoʻa hoʻi tātou e, ʻaita mai te oraraʻa, mea oraraʻa, mea viʻiviʻi nei, ʻaita atoʻa hoʻi e tano. E rave tātou te mea viʻiviʻi ʻore. E te mau mea haʻapōpōhia, te mau mea roʻo maitaʻi. ʻIa peʻe anaʻe hia te arataʻiraʻa tā Pauro e faʻaʻite mai ra i roto i te Firipi. E noaʻa mai te tahi mau maitaʻi, e te tahi mau haʻamaitaʻi. ʻO te reira ia te mau mea, tē au ia tātou i haʻamanaʻo, ʻia haʻapaʻo, e ʻia rave i te reira tereraʻa, te reira faʻanahoraʻa, mā te haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu, e ia Ietu anaʻe. ʻO Ietu te niu nō tō tātou oraraʻa. E te reira oraraʻa, tō tātou oraraʻa pae vārua, e nā te vārua e vai ra i roto i te taʻata, e nehenehe e arataʻi i tōna huru mōrare, e arataʻi atoʻa i tōna huru i te pae tino nei, i roto i tāna mau faʻaotiraʻa, i roto i tāna mau māʻitiraʻa, e te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave. E teie ia te mau rēni tā Pauro e hōroʻa mai, i roto i te Firipi pene 4 ʻīrava 8. Māuruuru te taeaʻe Sam, tē vai ra atoʻa e manaʻo Nevada? Manaʻo pūʻohuraʻa, māuruuru maitaʻi i niʻa iho i tā tātou tumu parau rahi, ʻoia hoʻi te mataʻuraʻa i te Atua. Mai te peu ē, ʻaita tātou e mātau i te Atua, ʻaita atoʻa tātou e mataʻu iāna, ʻaita atoʻa tātou e auraro iāna. Terā te mau manaʻo pūʻohuraʻa. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra, haʻamataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna. Nō te mea ʻua tae te hora, faʻautuʻaraʻa nāna ra. E poroʻiraʻa hopeʻa teie tā te Atua e faʻatae mai ra, nā roto i nā merahi e toru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo e hōroʻahia mai iho ra. Nō reira, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa niuhia i niʻa i te Atua. Teie ia mau hiʻoraʻa e hōroʻahia atu, e teie e pāpaʻihia nā te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te puta Firipi pene 4 ʻīrava 8. E tē vai atoʻa ra te hōʻē ʻīrava e nehenehe e tauturu mai ia tātou, ʻoia ia tō roto i te Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 31, ʻo tē nā ʻō ē, e teie nei, te ʻamu ra, e te inu ra hoʻi, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave na, e rave ia mā te haʻamaitaʻi i te Atua. ʻĀmene. Nō reira, ʻia ʻite mai tātou, nā tō tātou feruriraʻa e arataʻi ia tātou. Te mau mea e au i tō tātou feruriraʻa. Nō reira, te ʻāpōsetolo Pauro e poroʻi ai, ʻia nehenehe te mau mea haʻavare ʻore, i au i tō tātou feruriraʻa, mau mea maitaʻi, te mau mea tiʻa, te mau mea viʻiviʻi ʻore, nō te mea ʻeiaha e moʻehia tātou, e hiero tō tātou nei tino, nō te Vārua Maitaʻi. E tātou i te taime, teie nei, te tau, nā te Vārua Maitaʻi tātou e arataʻi ra. Tā Ietu i tono mai i te fenua nei, nō te haere mai faʻaʻite i tōna ra parau. Nō te mea, ʻo Ietu te ʻēʻa, parau mau, e te ora. Nō reira, ʻoutou tei ʻāpeʻe, maitaʻi mai, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei faʻanahoraʻa e tae mai i te taime, ʻeiaha ʻoutou e ʻiʻini mau tae tātou i te hopeʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tē tiʻaturi ra mātou e toru nei ē, ʻo te mea tā mātou i nahonaho i te hōroʻa atu i mua ia tātou, ʻua nehenehe ia te reira e tauturu ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i te hinaʻaro mau o te Atua. ʻIa au i tāna piʻiraʻa, te piʻiraʻa i pāpaʻihia i roto i te ʻApotetoro, i roto i te ʻApotarupo, ʻa mataʻu te Atua, ʻa faʻahanahana atu iāna. ʻIa nehenehe teie nei mau ʻīrava, teie nei mau parau tā mātou e vauvau atu i mua ia ʻoutou, ei tauturu ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, ei tauturu atoʻa ia ʻoutou i te māʻitiraʻa, i te māʻitiraʻa, i roto nā māʻitiraʻa e piti, nā ʻēʻa e piti. Te Atua ānei, i niʻa ānei, ʻaore rā i raro nei. ʻO te Atua ānei, ʻaore rā ʻo Tātani. Te maitaʻi ānei, ʻaore rā te ʻino. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e hou tātou e faʻaoti ai, e ʻōpanihia atu i tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te pure, haʻamatahia nā roto i te pure, faʻaoti atoʻahia nā roto i te pure, nā tō tātou taeaʻe, ʻo Samuel te reira, e ʻōpani faʻahou mai tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te pure. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, nō tō ʻoe aroha faʻaito ʻore, i faʻatae mai ai ʻoe i teie mau parau atoʻa, ei faʻaararaʻa, ei faʻaʻite ia mātou te taʻata nei, ʻati tiʻa aʻe teie nei ao, te vāhi e faʻaroʻohia mai ra, ʻia nehenehe e mātou ʻia haʻamanaʻo ē tē vai nei ʻoe te Atua mana hope, e ʻo ʻoe atoʻa tē faʻaoti i te parau o teie nei ao. E nō reira, tauturu ā ʻoe ia mātou, e haʻamaitaʻi mai ia mātou tātaʻitahi i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, te mau hoa atoʻa, ʻo tē fāriʻi mai, tē faʻaroʻoraʻa, i te tororaʻa mai tō rātou mau tariʻa, nō teie mau parau, teie nei ʻāparauraʻa, teie nei tuatāpaparaʻa, nā ʻoe e tauturu hope roa ia mātou tātaʻitahi i te parau mau nā ʻoe. ʻO tō parau noa hoʻi te parau mau. Pure atu ai mātou, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.